Eh, sia pulo nan manelpon tu? Halo, Da Gus. Yo, Da Gus. Apo kaba? Dek, ma ndak bisa pai malam minggu doh, Da Gus. Iyo, si Pera sakik pulo. Ko adiaknyo ndak ado urang mangasuah dek Da Gus doh, ha. Ndak bisa Ema kalua doh, Da Gus. Dek Da Gus, iyo, iyo, maso-maso baa lo ka Ema. Ko ndak suko Ema doh. Ko ndak ka rumah Ema se lah malam minggu, wak, yo. Iyo, si Kecil, ha, si Kecil ndak ado, Ema ndak bisa Ema titipkan ka urang doh si Kecil. Iyo, Da Gus. Iyo, waalaikumsalam. Iyo lah, Da Gus. Dek, mintak cium, mintak cium baa lo ka Ema. Ko ndak biaso Ema doh. Tangan si Kecil. Ayolah, Da Gus. Da Gus ko ado-ado sajo. Nan diajaknyo pai malam minggu. Ko anak si Kecil kan mungkin tingga tu kan? Yo, Nak, ni. Nak mano nak mama tingga? Yo, anak, kerja sialan. Iyo, kakak kan sakik pulo. Ndak